sari kaham. Dibor sari kaham. Mo dibor bo baikhlai ro, sari bo ro. Hai deba. Ambai mo chwng dibor sari kaham ma hwno. Dibor kaham o dibor jora se himle. Mo sarik sanja bung tongkha. Kok kwrwi. Norok jotono no ani khapangni hamjakma yapharo. Tei aro chini tini paithak awaimung. Chini bwskangni chongmarini paithak awaimung. Tai kisisani bisingno paisinai. Tai muchung phano ma khailiya. Ayang o order phone khai tongkha SPM rok. Abo de kok saima tongo. Tamno no paya kusa ani singo. Omo ang sakani paisinai saka ta. Hwnkhe tini chini o awaimung, o awaimungni chini pandani achukphang borom gwnang Athakmani Jamatia, tei aro phai sokphaikha Honorable MDC, tei aro phai sokphaikha chini amchaini ex MLA, tai chini political secretary borom gwnang Sridam, tai aro chini aro phai sokphaikha chini sikla bodolni chini angphayung GS Suraj Debbarma, tai aro ex EM khoroktham, khoroknwi khoroktham, khoroktham, tai ex MDC, tai joto TWF, YTF, tai jotono ani zonal chairman, sub zonal chairman, vice chairman, tai joto oro ma phai manjak phainai ani sa okra, ani sak salai, tai ani sa kusurokno kisisa ang kok kwcharnai, kok to tai bisi sajana kwrwi kha, kok to jotono sai pai paikha. Ang gana kai sao, just nono buchini sansi dini sao. Hwnkhe ang tai kok saliya, je norok samani abono paisinai saka paikha tai hai ba. Tai kunu sa nangliya. Chwng tini kaisano saimano, kaisano kokno bar bar sao, chini bubagrani paithak chobano chwng jotono miliwi kwplai khailainai. Norok ready tong? Ready tong na bwle? Basa tham paikha phiya ba. Chwng je tongnai phano ready tonglainai. Je tongnai phano chwng ready tonglainai. Tabo chwng tai tamni bubagra sama hai obo, tai kok bisi sana nangliya tabuk, tabuk khe kam ni tising hai chwng. Samung se chwng khailai sinai. Samung se chini asol, samung no chini jobab, samung no chini paithak, samung kwrwi sara kunu na kwrwi. Kaje ang nono kok saya, ang 12 Takarjolani candidate hisabwi ang norokno mono kok rinai. Ang norokni uklok bwskang tongnai, norokni suk dukho tongnai, norokni bagwi Isor chuba khai, bubagra chuba khai, Bidhan Sabha thang kok sainai, o Takarjola 12 Takarjolani kok. Yakar glak, tampui hai jago twi manwngya, sonora hai jago lama kwrwi. Yakar glak, ani o Darkhai para amtini backward jaga. Chwng yakar glak taklai 2023, jesa kaiphano chwng sorkaro phainai, Tipra Motha sorkaro phainai, Tipra Motha sorkar gothon khainai. Tipra Motha sara kwrwi tabuk. Bubagra sara kuno party kwrwi tabuk. Bubagrano ekmatro nasigwi tonglaio, norok khwnakha national media rogo. O Tipra Mothani tabuk nasigwi tongo jotono. Tipra Motha biyang kwlai se nai tongo. Ayang digini sorkar. Chini ex MLA sama muito mankha. Taklai khe Tipra Motha 20 tani pore se chwng count khainai. 20 tani pore se, 20 ta to chwng hain manjak. 20 tani pore se count khainai. Chwng taklai Tipra Motha 42 ta jaga vote basao, chwng 31 ta, 32 ta twini sorkar o phainai. Aboni bagwi bubagra omono sao, bubagra omono sao, norok joto thansa tongdi, norok jotono baksa tongdi, thansani chini last kok, thansa kwrwi khe wngla. Aboni bagwi ang nono sanai, tei bisi kok saya, 16 tarigo tukui musui dakti dakti boro thanglainai, vote kendro thanglainai, vote kendro thangwi bo mario vote rwnai, bo mario vote rwnai, ang somari vote rwnai, chinta gona sai kwlang thangkha, vote khe ang poja helai kwlang thangkha. Mwsanai rokno 2 tarigo chwng puroskar lainai, bijoy misil khailainai, 15,000, bo 5,000 gosika, tei baki ang 10,000 nai, no ready khai phaipai di. Chwng nono bagwi uansugwi tongo, kuno uansukna kwrwi, jotono chini solution wngnai, chini Greater Tipraland bo, Tipra Motha phaikhe, chwng resolution pass khainai Bidhan Sabha o, ei Delhi Narendra Modi, ei National Party no chwng jobab rinai, taklai 2023, o Tipra Mothani din, Bubagrani din. age je wngmani wnglaikha, kwtal khai chwng itihas, chini itihas chwng rochona khainai taklai. Kuno ancholik party 42 ta jaga vote bachai maya kho. Taklai 2023 Bubagrani netritwe chwng taklai 42 ta jaga vote bachai. Omono paithak kok, tei kok sana nangliya, ang rok so markhano chini last kok, o BJP hintong, CPM hintong tai choliliya, o bazar tai kwrwikha, ang rok so ekmatro sombhob, ei rajyo unnoyon twi phaimanai, ei rajyo chwng development twi phaimanai, joto Tiprasa ni somosya somadhan khaimanai, Tipra Mothani ekmatro lama tai kwrwi. Amoni bagwi rang phan di phaito, agini chekra atro kaham phano sachito, chwng tai maniliya, chwng gosi maliya, chini Bubagrano paithak, chini Bubagrani kok twi chwng cholinai. O Takarjala o ang Biswajit Koloi candidate hwnphano norok ang nasik vote ta ridi. Taklai 2023 o 42 ta jagano chwng Bubagra nasik se vote lainai, ang khoroksa just chongwi rohorjak aswk se. Bubagra si hwnwi uansukna di norok. Amoni bagwi o ek number constituency 12 Takarjala jotoni margin kwbang bai khaiwi vote pairiwi chwng Bubagrano puruskar yaphar lainai. Jotoni kwbang margin bai chwng oro painani bagwi chwng khailai tongya. Chwng bahai pass, hai ba? Thugui tongo pass, nogo aswk tongo pass, vote diya pass, vote diya pass. Chwng jotoni kwbang margin bai khaiwi chwng vote pass khai rohornai, abo se norok tini oro uansugwi thani, obo se uansugwi thani, obo se chwng jotono twiwi chwng ma thanglainai. Aboni bagwi chwng buncha la, buncha kwplai bai, kwplai bai kwplai wngnai chwng, tai bisi kok saliya. Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha, YTF, TWF ayuk lokthung, hambai jotono. Belai hambai.